Kanglei wari na chombo tabiriba miyam pumnamakpu ahanba maktada ikai khumnabaga loinana khurumjari. Mamangi Part 7 da Maichou Konok Thengragi Hourakfam Amadi Punsi Wari taminakrabagi matungda Maichou Langol Lukhoi gi Hourakfam Amadi Mahakki Punsi gi wari gi matangda amuk khangminasi. Jingu laigi wayel matung inna mapu sidaba jingu laina taibang miyoi oina poktuna malem taibang pansida khongdarakpani. Taibang lenda khongdarakpa laigi sayon oibasingi manungda Maichou Langol Lukhoi su amani. Mahak masak phajai yengbada mangal lay mapangan kalli akiba laite maning tamna hingi minungsi lay mi semba pami mi bu manghanba pamde khangbasu kalli. Maichou Langol Lukhoi Mahakki Poknafam lamdamdi Jiribam lambigi kha maikaida kilometer 12 Imphal dagi chatlaga laiba khaidem khundani. Mahakki asengba sagaidi Nongaithem kawi. Langol Lukhoi sakap lising amaga chaniga humda taret meragi nini panba sagol sin numita pokhi. Mahakki mapagi mamingdi Nongaithem sajau kawi. Aduga mamagi mamingdi Laima Sakhi kawi. Mahakki nupigi mamingna Laima Tampha Sangbi kawi. Maichou taretmak taibangda langonba miyoi pok oirakpa matam adu iningthau moiramba ningthau oiba matamdani. Langol Lukhoi gi Lukhoi haina kauribagi maramsu lay. Maram adudi mahak polaklaba matung angang oiringagi matamdagi hauna mahakki samlang haibdi mahakki sam asi ikhoi khoijillaga tai. Samlang khoiba mibu Lukhoi haina kawi. Asumna mapu bokna mahakpu Lukhoi haina mingthonki. Maitaigi wahaida asumna hainai madudi maru khoiba samlang khoiba mi khudingmak pukning wakhal pukchel asi pibuk luba mini hainai. Miyoiba haiba jiba haiba asina mamagi puknungdagi hek pokthorakpa matamda hanga hanga haina kablakpa wahai asi laigi chingugi yaiwa ama oina sakcha sonjaba Langol Lukhoi na tauki. Maichou Langol Lukhoi lairaba imungda pokhi. Nongmagi thiraga saba yumni. Laira anang yumbalda masa sarep mapung phaba mi ama oirakhi. Nongmagi suraga chaba yumbal oina haurakhi. Ningonda niraga chabadi taurakhide. Aduga amana makha tarakpada mangagi khongmi khongchat phatti haiba ama puyada lay. Masi Langol Lukhoi baga mari lainai. Langol Lukhoi gi punsi hingnaba honabada nongmagi chingda manda chattuna thabak tawduna hingba mini. Mamanaba makhoi punna mariga chingchang kaduna thabak sintha karigumba kanaba khara phangnaba thiba pangthoknaba chatnaba sem sakhi. Matam aduda mamanaba amasu makhoigi khongchat aduda yaujagi haiduna lakhi. Maduda Lukhoina mamanaba adubu makhoigi khongchatta yauraganu haikhi. Maduda mamanabana aibu yauhanningdrabadi karigino. Maduda Lukhoina haikhi nahakna manga suba marup khongchat asida yauba thoklagadi khudong thiba nahakki punsida haibdu thokani. Asigumba yaiwa ama nahakki lay haina hairakhi. Madu tabadagi mamanaba marup adu khongchat adudagi tokhi. Langol Lukhoi mamanaba marup sing aduga khongchanba hauki. Tungda barak turel torbanda thungki. Barak turenda nga phanaba thaurang tauki. Turelgi ising imaida akanba irei ihun ama lakhi. Irei ihun lairen nungsham pakhangba wangna kakhalakhi. Ising niknik laukhi. Lukhoina laiwa ama sonduna isingda
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯨꯝꯐꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ 4ꯈꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯍꯣꯡ ꯉꯍꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ 4ꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯆꯧ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒ ꯃꯩꯆꯧ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯅꯕ 8 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯉꯥꯂꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯁꯥꯕ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛ ꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯦꯕ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ 8 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯟ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯒꯥꯡꯕꯝ ꯃꯣꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛ ꯇꯦꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯜ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯕ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯍꯟꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛ ꯇꯦꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯁꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯅꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅ
laiwa sonduna charu makak makak kaklaga Meitei sareng nga thongba onthokhi ongba thakpa loiraduna Langol Lukhoibu kaushinduna phaminnaraga chaba thakpa hauki Chingu langon oiba Lukhoina chanaba insang adu lautharapada sareng matup adu charu matup oina thengnaki matamduda mahak chak insang adu chasinnaki madugi matungda amana amabu khangnare kanana kanano haibadusu khangnaki madugi matungda mayumda hannakhre mamangi partasu nainakhre madudi Maichou khudingmak magi hai singba uthoknaduna amaga changyeng haibadu madugi matungda maruk mapang machin manaw oina tinnaduna nungsinaki matengsu pangnaki kanglagi thauram pareng kayadana laining laisol kayasu chatminnaki nakal amadana Santidas Gosaigi thawin sindagi pamhaiba ningthauna Maichou khongnang thababu Meitei puya sing Hindu Ramandi dharmada laining laisol mayekta ontho'u semdo'u haina yathang piki Chingu laina iramba puya Hindu dharmada mayekta onthokpa yadabadagi khongnang thaba pamhaibagi akanba chairak phangki pamhaibana manai masel kaya thaduna Maichou taret kaungnaba thirubadasu Maichou amata mayumda leiramkhide upai leitraduna ningthauna kana leibage thirakpada manai oiba khwai kikubu thengnaduna pamhaiba ningthaugi phamung mamangda puya sing adu Ramandi dharmagi mayekta semdokhi asum tawduna phamangda phamung mamangda semdokhiba puyabu phamang puya haina kaukhi Langol Lukhoina awang kawruda laining tawduna lairingaida khwai kikuna puya semdoktuna laiba adu uki madudagi sagol tongduna laglaga ningthaugi yumda changlaktuna khwai kiku singduna puki Langol Lukhoina mahakki sagol sajaida laiwa ama solaga khwai kikubu sajaina kanduna siba yana thamlamki madudagi khwai kiku pattuna taduna laikhi nongma ipu khongnang thabana matam kharagi matungda khwai kiku thengnaki matamdudagi kiku nahakna pattuna taba mafam asi hayengi mirona kiku pat haina ming asi kaunarani ko haiki aduna ngasidi kanglagi awangda kiku pat haina khangnariba mafamni makha tarakpada khongnang thabana Langol Lukhoibu kauduna khwai kikubu mathwai amuk hinga hanki Lukhoi ahal oisilaklaba matamda mahakki masai kon awang kaubru haram tamna lakpada asumna Langolda Langol lairembi thengnaki lairembina Lukhoida kadai chatkadoribano haina hanglakhi aduga amuk hairakhi Lukhoi nangna Langol chingi akoibada aibu lairembi aibu phaba ngamlagadi nahaki nupi oibige phaba ngamgadra haina hanglakhi Chingu gi sayon oibanina Lukhoibana yaiwa sonduna Langol chingi akoibada lang thakhirami lairembi mangba haukhare adubu Lukhoina laiwa ama sonbadagi lang adu asum khomjinbada lairembi phaba ngamki haikhiba wasak oibana Langol lairembi Lukhoigi nupi oikhi makha tarakpada Santidasna insinbadagi pamhaibana kangleipakta leiba sanamahi khubam kaya thugaikhi aduga laigi saktam khudingmak mongba hanba Mahabali umangi haibong pambigi makhongda phumjinki sanamahi gi khubam thugaibadi laibaki awa ana asi ana tagani haiba Hindu Ramandi yaningde haiba Maichou khudingmak pamhaibana hatnaba kanna honaki Maichou taretbak pamhaibagi laining lichat sanamhi khubam thugaiba Maichou singda awaba piba hatnaba honaba phattaba thaurang mayam asidagi makhoi Maichou sing kanglada leibagi karisu kanadre lairaroi
ꯃꯩꯆꯧꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯀꯥꯞ 1794ꯒꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯤꯈꯥꯂꯣꯡ ꯂꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯍꯔꯝꯁꯨ ꯉꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯒꯗꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫